Bonjour, bonjour. Encore une émission de cuisine qui commence comme d'habitude dans cette année 2025. Aujourd'hui, on a l'enclume contre l'enclume. L'enclume Rogers. Et puis une autre équipe aussi qui s'appelle l'enclume. La pa fé ésprè, les deux équipes ne se connaissent pas du tout. Et pourtant, le premier équipe, le manager, c'est l'enclume. Et l'autre aussi, c'est l'enclume. Là, le premier va faire un petit cari poisson. Non, pas un cari, un sauté de poisson. Ouais, et après, Roger l'enclume, Rogers, ke zot i koné bien avèk son ékip, mi koné pa tro kosa sa va fé. Mé mi koné ke banna i èm la viann, donk du kou, posib ke va fé la viann. Moin, mi amenn in ti ton dan mon loto la, ti ton 6-7 kilo apépré, ke na péshé yèr aprémidi, a koté Sainte-Marie, ma mont azot talèr. Mé mi pans pa ke zordi nou va fé ali parske sinon nou nora tro de shoz a fèr, tro de shoz a manzé, donk tro de shoz a kuiziné osi. É nou nora le plézir dan lémisyon de kuizine d'aujourd'hui, bien entendu, mi fé la bou avan la pli, mé normalman lé frèr Lorette, hein, Max Lorette é Joe Lorette, qui seront là aussi avec nous pour participer à cette émission de cuisine et aussi participer à des émissions de musique par la suite, hein. Bon, moin, mi arèt in ti instan koté la boutik atèr la, mi sa ashté in pé glason, in ti pé de ji pou Emilien, parske Emilien, li, li boi ke dé ji, mé san gaz a l'intérieur, donk i fo ali in ji vréman spésial. Mi sa rod sa, in ti pé piman osi, di amoin. É apré, nou retrouv tout de suite a Bassin Labou pou démaré sèt nouvèl émisyon de kuizine, hein. Alé, à tout de suite. É voilà son ti ton, le ti ton ke nou la péshé yèr. In ti ton, lé bon pou fé in ti tartar, sa. Hein, kosa ou di, ou, nou alon fé in ti tartar avèk ? In ton, sa. Ouais, parske moin, mi koné pa si mi la flèr de sèl, ke pa, ma pa kotomili, mi koné pa. Sé in ton la péshé yèr. Ben, mon bato, Sainte-Marie, ben, hein. Ankor fré, hein. Alor, zami. Ankor fré. Mé la di konmsa, i fé pa kui ali zordi, hein. Alor, mé in ton. Hein. Sé in ton, koman i apèl sa ? Sa, sé in ti ton jone, sa, ou voi pa, lé jone, la. In ti ton jone, parèy mon triko lé jone. Ouais, voilà. Ah bon ? Exactement. É tout lé jan ki son jone, ki son a La Rényon, big up azot. Bon, banna i di bann shinoi, sé bann jone. Mé pa konm, akoz banna i di sa. Atann, mi vien par dèrièr, i sintiy in ti pé la. Alor. Voilà, voilà, la, lé bien, hein. La, ou néna. Sé in zoli poison. Ouais. É ou koné koi ? Kaf Malbar la gard le Mirène. Hein. Li té ri sinpleman. Hein. La di koman li sa fé in ti montaz, li sa mèt dési koman, sur Instagram. Ah, Mirène, alor. Mirène té bon, hein. Hein. É la, zordi, le ton. Té, La Rényon, dan la mèr, néna tout sak i fo. Ben voilà. Mé sa koup in ti morso tout de suite. Alé. Apré, mi ramas le rès pou la proshèn foi. Largé. Rienk pou nou fé in ti tartar vitman tout de suite, la. Pétèt avan domoun i ariv, nou fé in ti tartar. Ouais, in ti tartar, le ton zordi, mi sa gouté. Ouais, big up Kanal Austral. Kanal Austral, le magistral. Ah, la, lé zafèr. Alé, lé zoli, hein ? Lé zoli, ben. Eh, le ton lé zoli. Oui. É, ay, akoz i di bann fiy i rosanm le ton ? Akoz i di dé troi moun i di bann fiy sé bann ton ? Ben, pétèt moin, rogard son tèt, non ? Eh, lé fiy, lé pa pou zot, hein. Les filles sont des sirènes. Les filles de l'île de la Réunion sont des sirènes. Les filles d'ailleurs sont des thons. Eskizé, kas in pé lé fiy. Mé la vérité, hein. Bon, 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 sa koup ali vit, bon, bon, alor. Alé, koupé. Alé, bon, OK, alor. Bon, bonjour Jean-Claude, koman i lé ? Sa va, sa va. Mi sa koup mon ton vitman. Dakor. Hein, parske mi fé le ton konm bann, sur le TikTok, bann i fé lé trik de dékoup la, hein. Ouais. Ma fé konmsa, ma fé konmsa, ma la ralé, ma tir la tèt. Dakor. Hein, voilà, hein. É ansuit la, hein, ou fé dèrièr konmsa. Konmsa, ou anlèv ali la, par isi osi parèy. Voilà. É ou anlèv ali tout de suit. Konmsa. La osi, sur le koté la. Ouais, ou anlèv le bann gro po. Voilà. Voilà. É ansuit. Ou néna in bon kou d'kouto, té ? Hein ? Ou néna in zoli ti kou d'kouto. Ah bon, le kouto lé pa asé gran. Non, ou lé abitié, ou lé abitié. Ah. É voilà. Koman i apèl sa, le morso koup la ? In filé ? In filé, sa. Hein ? In filé de ton. Voilà, hein. Sa, ma itilizé pou fé in tartar. É sa, ma ramasé pou nou fé in ti kari la proshèn foi, hein. In ti masalé. Voilà, la. Dékoup ali an dé. Alé, koup ali apré. Voilà, in ti lèz, ali la. I fo éplush ali osi, hein, parske pou fé tartar, i fo pa néna la po, hein. Voilà. Mé lé bon, la. Le tan mi fini, apré nou va retrouv talèr avèk in ti pé lasézonman. Ah bon. Lé bon, la. Big up Kanal Austral, Kanal Austral lé mazistral, Jean-Claude Coindin, la antrinn koup le ton pou fé in ti tartar. Ah bon. Voilà. Koup le ton pou fé son tartar. Ou koné, normalman, ou pran sopalin, mé moin, ma pran in sèrvièt prop, hein. Li vien lavé, hein, parske, ou voi, kan ou koup in ton la, i fo pa tro li néna dolo dedan. Donk sé pou sa ke i fo ke ou éponz ali in ti pé. Pa koman, konmsa. Voilà. Konm bann Japoné, konm bann Shinoi. Hein ? Sa i fé in tartar. Voilà. É apré, konm diré lo ti boug, ti machin, sèrvièt. O prop. Mé sa, sé la viann, sa i manz kri, tou va bien. Bin oui, sa i manz kri, sa, la pèsh yèr soir. Ah bah oui. Yèr aprémidi, hein. É pou in tartar la, hein, fo koup ali asé fin konmsa. Voilà. É normalman, konbien d'tan i pran pou fé in tartar ? Bin, lo tan de koupé, tout machin, alé, 15 minit. Si tout zépis lé pré, an 10 minit, ou fé, hein. Dakor. Ouais. Sinon, mésyé Lanclume, koman i lé ? Voilà, Lanclume toujour la, la. René-Paul Lanclume. Toujour avèk di bonèr, kan sa koi mi vien isi la, mi rotrouv amoin konmsi moin lé shé moin, hein. Nou fé in fami, nou, la. Dakor. Donk, zordi, mi vien prézant azot mon dernié morso la, Krak Zalimèt la. An se moman, tout lo moun i aprésié bien lé zafèr. É talèr osi, zot nora droi osi oir in ti kuizine osi la, in ti poison, in ti soté poison. Voilà. La, vien vèr lo bos. Bon, mi fini ash mon ti tartar. É apré, talèr, mi mont azot pou lasézonman. Hein ? Na plizièr tip d'asézonman, mé la, moin la poin dé troi trik, hein, mé sak té pa prévi, hein. Sé bon ? Lé bon. Alé. A talèr. A talèr. Ouais. Alor, Jean-Claude lé antrin prépar son ton. Alor, la, mi mèt in ti pé de pèrsi. Oui. Hein ? É moin la ash ali fin, mi la gard dedan konmsa, hein. Voilà. Parske mi èm bien kan lé vèr, hein. Oui. In ti pé zoignon vèr osi, hein. Parske la, pou bonpé, hein, la, ma pa fé bonpé, hein. Épi apré la, isi la, pa bezoin ash lo zoignon vèr tro, tro, tro fin. Parske apré la, ou trouv pi ali dedan. Lo zoignon vèr konmsa. In ti zoignon. Sa, dedan osi. Hein, ma kraz ali in instan. Kan i fé in tartar la, lé zoignon lé bon konmsa. Ou fé konmsa, ou mèt dan la min. Omoin, li vien in ti pé an grèn ali. É grèn ali in ti pé, hein, hein. I mank in lot zoignon la, mi mèt in lot zoignon. Épi ma mèt lot zoignon apré. Mi fé mèt in ti pé de tomat dedan. Sa. Tomat koupé an ti kib konmsa. Voilà, parèy, in ti pé konmsa. Parske sé in salad, an fèt, hein. In ti tartar, sé konm in salad, hein. Voilà. Dedan. É mintnan, mi sa shèrsh in ti pé d'luil d'oliv, in ti pé flèr de sèl, in ti pé de poiv. Ou koné kosa mi èm mèt dedan in ti pé, in ti gous lay dedan, hein. In pé d'luil d'oliv. Apré lé bon, mi mélanz, apré lé bon. Alé, la, avèk la sos. Alé, alé. Voilà, Jean-Claude, li sa asézone son tartar. Lo flèr de sèl dedan, hein. É se flèr de sèl la, sa va donn in ti gou la, hein, son ti gou. Voilà. Sa, sé du poiv sovaz de Madagascar. Dakor. Hein. In pé de poiv dedan. Voilà. Voilà. In ti pé d'luil pou lié tousa. Bon, ma bezoin luil d'oliv, mé la poin luil d'oliv, donk ma mèt in ti pé, voilà, in ti pé mèt dedan. Ma alé rod in ji de sitron. Sa, sé bon sitron ankor la. Ah, mé la, sitron laba, oubien déor, sou lo pié, ma trouvé. Hein ? Ou di ? Ouais, in ji de sitron. Ouais, mé pa osi, sé ou isi ? Ah, ji de sitron, mé... Ah, li va mèt son ji de sitron, apré li mélanz. É nou rovien in instan. A tout. Voilà. Hein ? Kosa sa ou di la ? Sitron vèr sou lo pié déor. Zoli sa. Ouais, hein, i anlèv in ti pé, hein. I kol pa tro si na in pé lo ji dedan, mé bon. La, i va alé. La poin tro lo ji, mé, ah, sa va, hein. Li lé antrin asézone son tartar. Malbar, li anvoy pa déor lo bouk, hein. Ah, moin, sak mi èm pa, sé lo grin a l'intérieur, la. Lo grin sitron, apré lé amèr. Apré lé amèr. Hein, fo anlèv bien. Voilà. Bon, in foi ke tousa lé fini, mélanz. Voilà, avèk la min bien nétoiyé, bien sir, hein. É voilà. Zoli. In ti tartar fine zèrb. Super. Voilà. Bravo. Bon, i fé sho isi dedan, hein. Lé zavi Kanal Austral, lé mazistral. Nou pé komans la kuizine mintnan ? La fé sa an dirèk dovan zot. Mé ou fé, ah, ou sé ou koman lé, sé ou ? Ben, nou la komansé, nou na Roger lé arivé é mésyé Lanclume lé la. É mi donn lo komandan pou amenn son bato isi, hein. Lé bon, mi la, moin, mi ropran mon bato. Bonne journée, mésyé Coindin. Lé bon. Ah bon. Bon, mintnan, moin lé avèk ou, mi di, oui, sé ou ki sa gouté, voilà, lo ti tartar. Tartar ke li fé mintnan dovan zot, zot la vi kan la fé. Ouais. É mi dégust ali, mi gout. Bon apéti, lo sèl lé bon. Lo poiv, ma pa mèt bonpé parske ma té in pé, atansion, i tié tro lo gou di poison, parske lo poison lé trè fré, hein. Ouais. Ok. Tro bon. Hein, kan poison lé fré, lé bon, hein. Tro bon. Hein, sé in ti tartar fine zèrb, hein. Gard. Voilà. Mon ti déjeuner du matin. Tartar de thon. Hein. Lé in pé tar pou ti déjeuner, non ? Fé rien. Fé par le boss de Kanal Austral. Lé inpékab. Ouais. Rien à dire. Kanal Austral, lé magistral. An 10 minit, hein. Le pli gro, sé koup le poison, hein. Lé bon. Sé la glim. Ou vé gout in ti morso ? Avèk plézir. Alé. Hein ? Ou va fé gout ali in ti morso, hein ? Donk, lé bon. Tro bon. Ouais. Ah, bien invit azot, hein. Si zot i vé gouté, bin, lo poison lé kri. Ah ouais. Kan ou manz pa, lé kri. Ah bin ouais. Ah ouais. Lé inkroiyab. Alor, i fo fé atansion kan ou fé lé tartar, hein, parske défoi, ou ashèt poison dan lé grann sirfas, lo ton, ou voi, li lé ankor in pé rouz, tousa la, hein. Mé i dépan kèl zour, parske an fèt, lé poison i ariv isi lé jeudi zénéralman. Kan ou ashèt lo poison jeudi soir dan lé grann sirfas, lo vandredi ziska samdi, lé bon, mé a partir de dimansh, lindi, mardi, la, pi bon, hein, i vo myé. Épi ou demann lo poisonnié, li di, oh, li, si lo poison lé kapab fé in tartar ou pa, hein. Ou sinon, ou fé konm moin, sa la pèsh la vèy, hein. É la, la. Voilà. In ti ton 5 kilo. Lo poisonnié, la. Hein. Lo propriétèr lo bato la fé lo zafèr. Lo pêcheur. Dovan nou. Lé bon. Big up aou. Ok, alor, nou artrouv alor, néna mésyé Rogers la fine arivé. Rogers, kosa i fé ? Alé, alor, alor. Ou la vi koman mi kri ali, hein ? Zordi, ou na la shans, ou. Hein. Ou té bo èt in métalié. In métalié ? Ouais. Akoz ? Na rienk lanklim zordi, na rienk dedan. Ou tap kou d'marto dési ? Na rienk lanklim. Na lanklim i sort dan lo sid, na lanklim i sort dan lwès. Ah, alé rodé ou. Lé bon, ok. On amèn lo diab. In diab. In diab ? In diab. Sé in zanana dragon. Ah oui, sé in zanana in pé, lavé in pé tro de konsanginité la, non ? Et tu peux faire les plans maintenant, Adam, hein, Charlot la kas antié. Hein ? Et tu peux faire les plans. Ah bon, d'accord. Lé pa zanana lo diab, hein, lo fanm lo diab, zanana lo diab. Ah, ou sa gingn bèz, moin, avèk out madam, ou la. Alé, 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 koman i lé, hein ? Lé bon, ouais, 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 ouais. Alé, bonjour. Alé, bonjour, koman i lé ? Ouais, ça va, ça va bien. Ça va bien ? Bonne année. Ça va. Hein ? Bonne année, ou la vi rob rouz. Rouz. Non, mé, ah, non, mé, li lé pa Pèr Noèl. Ah oui, moin mèm, tata. Pèr Noèl 974. Ouais, ouais, ouais. Mé apré, i va, non, lo rouz. Hein ? I va, non, lo rouz. Lo rouz, i va, i va, i va. Lo blan, i lé blé. É lo blé. É alor, sa fé koi ? Mé i apèl la Frans, sa, non ? Hein ? I apèl la Frans, sa. Blé, blan, rouz. Voilà. Manz pa lo blé, blan laba, mé rouz, shemiz, hein ? Voilà. Roger, koman sa va, ou ? Sa va, sa va. Bonne année à vous, Bonne année aussi, bienvenue. Néna lontan pou retrouv aou, hein ? Ben, sa kuizine in pé zordi, alor. Ouais, alé, oui, oui, oui. Na troi kuizine, mi kroi. Troi kuizine, kosa sa fé konmsa, alor ? Ben, alor, mésyé Lanki, ben, sa fé in ti soté de poison, li, hein. Aki sa fé ? Ah, René Poul. Voilà. René Poul. Li abit koté moin, mèm pa 10 mèt. Ah bon ? Oui, in kou d'galèr, li la kaz. In kou d'galèr. É la marshann kanar dabor, hein. Ouais. A ma fason, moin. Lé bon. É apré, Annie-Claude, sé koi, toi ? Soté kamaron. Soté avèk, oui, avèk zariko vèr. Avèk zariko vèr. Zariko vèr. É kom mi koné pa la kantité d'moun, moin la amenn in ti pé por. Hein ? Pou moin fé, soi mi fé avèk pomdetèr, ou soi sinon i rès in pé zariko, mi razout dedan. Voilà, lé bon. Ok, alor. Lé bon, alor, ok, hein. Apré, nou na pran Nani, di amoin li vien. Hein ? Li fé du poison, Nani. Hein. Mé bon, sa di bien, mé atann, ali, in instan, lé bon, hein. Lé bon, agard tout son zasièt, koman lé prop. Out zasièt lé prop. A partir. Ah bon ? Hein. Bon, sé bon, hein, ah bon. Kanal Austral la, koné sa, non ? Ouais. Voilà. A partir, Jean-Claude, fo rouvèr in latelié isi, bon. Hein. Parske in latelié minizri, métalié. Métalié. Parske néna lanklim noir èk lanklim blan. Ah, ouais, ouais, ouais. É la, la pran marto. Hein. Ah, marto, la. Eh, marto. Ben, sé moin marto. Sé ou marto, alor. Ouais, sa va. Lé bon. Sa va, banna, ah, koman sa va, ou ? Ah, lé bien, lé bien ? Ouais, sa va. Ah, lé gayar, alor, hein, kuizine in pé osi zordi, alor. Zordi, nou fé salad de fruits. Salad de fruits ? Désèr, désèr. Ah, zoli, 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 zoli. Avèk lé zanana du diab, on va faire la salade. Avèk zanana du diab, hein. Hein, zanana du diab, lé laba. Voilà. É avèk in pé de fruits, la, pou in salad. Est-ce qu'il y en a encore de létshi ici ? La, pi létshi, ou la pa vi lo pié, koman i lé ? Ou la trouv in pé ? Voilà. Lé bon, ben, ou trouv in pé létshi, alor. On a fait un mélange pour la salade. Lé bon, dakor, alor. Lé bon, ok. Oté, banna lé zanti, la amenn in pié lorié pou moin. Na lontan mi té atann in pié lorié, hein. Mèrsi bien, hein, pou pié lorié, hein. Mèrsi, hein. É apré, si i pous pa. Non, la, lo pié, non, parske i paré lo pié lorié, li soizi son tèt, li. Ah, oui, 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 oui. Hein, i fo pèy ali. Fo pèy lo pié. Fo pèy lo pié, alor. Voilà, ou fouy. Ah, ouais. Non, ou fouy. Ah. Ou fouy in trou, Jean-Claude. Oui. Fouy in trou, mèt biyé 500 o fon. Ah. Ou mèt lo lorié, ou mèt la tèr. Ah, Roger, ah, moin, mi fé in shèk 500 éro, non, biyé 500 éro, ah, mi préfèr fé in shèk, moin. Non, biyé 500 éro. Oui, 500, bah. 500 éro. Non, mé mèt in shèk. Si ou mèt plis larzan, lo pié i pous pa, mèt 1 éro. Ah bon ? Ah ouais. 1 éro. Fo an kuiv. Lo shèk i pouri, larzan i rès. Ou lé pa zistoir ke moin na parti lo kor la, parske donn in ti moné kan mèm ankor. Fo larg dan sèrkèy. Ouais. Hein ? Azité, ma pa gingn pas gabié. Té pa grav, fé, ouais, shèk, ma mèt dedan. Zamé li va gingn tous lo sink. Apré, di kan oui, la, ou toush ali. Zamé li va gingn tous lo sink. Non, mé pétèt kan ou la pa lé bon, sé ke lé. Ah oui. Pié lorié i pous sa. Pié lorié i pous. Sa i pous parske li lé, ouais, li lé fine bien pran, li la. Fine bien pran, ya. Ah, li fine bien pran, ya. Ah, lé pa posib ke li pous pa. Mé li yèm pa tro dolo osi, oubli pa. Li yèm pa tro dolo, li. Non, non, li mèt pa tro dolo èk li. Hein, lé bon. É apré, mi vé dir, on va lès ali in ti pé. Tou lé 3 zour, mèt in ti pé dolo. Lé bon, dakor. Sinon, li va krévé isi, la. Lé bon. Pa tro dolo, parske dan lès, pa bon pou li, hein. Ouais. Pou sa, dan lès, sa fo èt tro pié lorié, hein. Sa, sé koi sa ? Manshon kanar ? Manshon kanar. Manshon kanar. Moin la mèt mon ti mélanz. Sa, sé lo mélanz, koman sa ou la fé, mintnan ? Ah, ladan, na lorié, ou na, ou té na pa ke lafèr. Ouais. Kat zépis, ouais. Mé sa, in ti mélanz rienk pou sivé, sa ? Non, parske la, lo manshon, sa fé ali koman, la ? Ba, mi sa fé an kari, in ti kari, in ti kari, alor. Kari bien mashin, koi. In bien mashin, alor. Bien, bien, bien bon la boush. Bien, bien mèm, alor. Bien bon la boush. Mèt piman dedan ? Non. Ah, mé i rant dan la boush, la, alor. Ouais, mé mi vé dir, mé lo gou, sa, non, mé mi fé a ma fason, hein. Mé bon, fo, de tout fason, pou in foi, li kuizine, mésyé Roger, li kuizine. Alor, alor, alor. Di pa rien. Di pa rien, lès ali fé son afèr. Voilà. Apré, a la fin, nou va komanté. Lé bon, alor, hein. La komant dousman dèrièr kaméra, hein, dousman, oui, voilà, bien sir. Pou linstan, nou la komans a pou 10. Hein. Bin, sa, pou sa, mi komans pou 75, 76 pèrsone, hein. Ah, pou fé an gro, alor. Hein, parske la, mintnan, ou lé la Plaine des Palmistes, laba, la Plaine des Palmistes, kuizine pou bonpé d'moun, laba. Oui, sé bon, bin, sé moin ki fé, nou sommes fé o boi, laba, hein. Hein. Ah oui, laba, lo marmit lé kosto. Lé bon, alor. Donk, in ti mélanz andan la, avèk dé lorié dedan, du jirof, de sèl, déza. Non, pa de sèl dedan. Sèl, sa mèt. Ah, sèl, sa mèt, hein. Ladan, la mélanz, in ti kat zépis osi. Néna kat zépis, ou néna, koman i apèl sa, kaloupilé. Ah oui, osi, alor. Néna romarin sèk. Ah. Tout, romarin la mi. An fèt, ou la pa kas la tèt, tout sa, ou la trouvé dan la kour, la mèt dedan. Oui, non, mé non, non, mixé. Ouais, hein. Bin oui, parske lé konmsa, lé zépis. Sé pa tout sa ou trouv dan la kour. Oui. Bin, voilà. Mé dan tout lé péi, la, hein, tout lé zépis, sé sak ou trouv dan lo péi. Dan lo péi. Hein ? Oui, bien sir, bien sir. Voilà, hein, voilà, hein. Eh, regard masalé. Masalé, sé in gro mélanz, in bonpé d'épis, hein. In gro mélanz d'épis, oui, sé vré, sé vré, sé vré, sa. D'ailleurs, masala, an indi, i vé dir mélanz. Mélanz. Ouais, hein. Hein ? Ouais, oui, oui, sé mélanz. Voilà. In ti pé de sèl dedan, hein. La kuiyèr dan lo sèl. Ouais. In ti pé. Voilà, la, ouais, kuiyèr prop, la. Voilà. Ah, de sèl. Sèl. Ouais. Poiv. Poiv, ou pa mèt dot mélanz, sa ? Non, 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 non. Dot mélanz avèk poiv, hein. Sa, in mélanz sèk, sa, ou la fé la, la, hein. Ouais, in mélanz sèk. Voilà. Sa, sé du poiv de Madagascar, du poiv sovaz de Madagascar. Ah, dakor, dakor. Donk, bin, i fo tourné sa, pétèt, hein. Tourné, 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 tourné. Aïe, aïe, aïe. Voilà. I sort, oui, i sort, i sort, i sort, i sort. É mèt dan la boit. Atann, ma tourné. Lo désèr, sé pa an mèm tan manzé, la, i fo mèt. Voilà. Tout de suite, hein. Gard la, tout lé fouy la fine arivé la. Ouais, ouais, ouais. Néna lo siro de bisap. Sa, sé in siro de bisap. Bisap. Ah, dakor. Alor, dakor, ok. Sa fé in désèr o siro de bisap. Lé bon. Dakor. Salad de fruits avèk lo siro de bisap. Dakor. Lé bon, hein. É aou, sa fé out soté de kamaron. Kamaron, mon kamaron lé la. Lé laba, lé bon. Lé la. Sa, poukoi nétoiyé ? On nétoy apré. Non, pa nétoiyé. Ba, voilà. Apré, ladan, in ti pé de pork. É apré, bin, ma in ti pé de pork. Mé ou pé fé in soté osi avèk, non ? Hein ? Oui, mé moin na pomdetèr. Apré, mi mèt zariko vèr. Oui, parske mi va fé in mélanz, ou va fé in mélanz, hein. Voilà, lo rès zariko, mi razout avèk sa. Voilà, hein. Ou pé dir, mésyé nétoy touzour zariko vèr, hein. Ah non, bin, li va nétoy kamaron. Ah, li va nétoy, ah bin oui. Tant qu'à faire, hein. Ou la vi sa, hein ? Bon, bon, eh, nou atann Julie pou arivé, hein. Mé la, lé pa son lèr, la. Ah, donk, talèr, ankor, son lèr, la, lé talèr, son lèr. Li va arivé, li va prann. Inkièt pa, inkièt pa. Hein ? Apré, nou fé in ti salad de la kour. In ti salad de la kour. Bin, mi voi salad de la kour, la, parske la, i di zaviron, la, sé srès, nou, la salad, non ? Bin oui, parske dolo i sort ousa ? Bin, i sort dan lé o, i sort. Bra de la Plèn. Bon, eh, i sort pa dan lès, non ? Non, i sort pa dan lès. Pou sa, dan lès, na pa dolo. I sort bra de la Plèn. Koté na dolo. Non, mé sa, non, sa, sé mové lang, sa. la. Non, mé sa, mi plant, moin, sa. Ah, mi oi, sa, sé salad bio, sa. Regard ankor la rasine, tout avèk, hein. Ah ouais. Sa, lé bon, ti salad osi, lé bon. Moin, lo soir, défoi, mi manz in salad. Ah oui, yèr soir, kosa ma fé ? Ma fé in bouyon brèd morèl. Ouais. In bouyon, hein, avèk ti lardon dedan. Épi a la fin, ma fé bouyi in zèf, mé a moitié, kan i koul in pé, ma lash dedan. In zèf, ah, sé bon, la, ouais, foto. Ouais. In zèf, dé zèf. Non, dé shakinn, moitié avèk amoin. Ah bon, voilà, parske nou lé a dé la kaz, donk, du kou, sa fé kat. Sa, in zèf. Non, mé sa i marsh pa, sa i marsh pa. Kan i mèt in zèf, sé, i marsh an mono. An mono. É kan sé dé, sé an stéréo. Ah, dakor, alor. Non, non, mé kan i mèt inn. Non, kan i mèt dé, marsh droit, kan i mèt inn, oui, bankal. Ah, dakor. Bin, lé parèy, lé apépré parèy. Lé parèy, apépré parèy. Mono, kan lé an mono, la, i marsh pa tro. Ah, lé pa bon, i gingn pa dans dési sa. I gingn pa dans dési an mono. Sé kisa i fé sa, oh ? Hein, bin, ouais, bin. Mé lé bon, mé nou va gouté, nou va voir. Ouais. Nou va gout la mienne, nou va gout la vot. Lé bon, bouyon brèd morèl, lé bon sa, hein, bin. Mé sa fé in ti big up, la. Sa fé in ti big up. In ti big up pou Jeannot. Jeannot. In ti koukou, in ti big up osi. Li di amoin, éséy fé in ot séga, Roger. Ouais. Parske li ékout amoin, li fé, mi fé in ot séga, in ot sos. Lé bon. Mi fé in ti big up pou Jeannot. Nou va fé in pé séga talèr parske nou nora lé zinvité osi in instan. Ouais. Nou na Jean-Max, Max Lorette é Joe Lorette sra in instan la, ah, bin, sé in gran kamarad amoin, sa. Ouais. Midi, hein. Ouais. Midi, midi é demi, avèk son garson. Ouais, mi fé in pou Jeannot avèk Esther. Dakor. In bon big up. Sa i ékout Kanal Austral, té, hein. Banna i ékout, hein. Minuit, Jeannot i lèv. Ah bon ? I ékout tout mon émisyon, la kuizine, dopi lontan avan. Ah oui, oui, dan tan la ankor. Ouais, bann promié kuizine, té fé osi la, dan tan lontan, hein, lé bon, hein. Ah, di amoin, sa, sa fé look, ma shant in ti séga pou li. Shant in ti séga, ouais. Ah, ou sa vé dir amoin ou la ? Hein ? Bin, i fé koukou, i pé fé koukou tout le monde. Bien sir, bin. Mi fé koukou tout lé pèrsone ke mi travay avèk an tan k'èd a domisil. In koukou a tout lé pèrsone ke mi koné. Oui. Mé zanfan sirtou, mé ti zanfan, bin, tout le monde, tout lé tati, tout, tout sak lé shèr a mon kèr. Dakor, alor, lé bon, lé bon. Ou na in ti big up, in ti koukou a fèr ? Moin, mi fé in big up pou nout klub dé zami, lé Avirons. Ah, lé zami dé Avirons. Sé in klub, sé in klub dé zami, lé Avirons, sé in klub ke nou lé dedan, ke nou partisip. Ouais, ouais. Hein, hein. Partisip le mardi, le jeudi. Lé bon. É mi fé azot in gro big up, tout la fami, sa sé la fami. Lé bon, dakor. Ouais, é nou fé big up pou zot osi, parske nou resoi azot la semèn proshèn, non ? Lé bon, ouais. Ah ouais, nou resoi in kou le klub. Bin, semèn proshèn sra fini. Bin, moin osi, mi fé in ti big up, konm di, banna big up ou big up. Big up. Pou le lorié de mésyé Georges Beltran. Ah, di ali mèrsi bien. Il m'a donné plein de feuilles pour toi. É mèrsi pou mon pié lorié, ou la donn amoin. Voilà, le pié lorié, sa sé kado. Eh, mi sa plant ali, mi sa vèy ali tou lé zour. Ouais, bin, tou lé zour, kan mi lèv, mi vèy ali. Non, mé lé vré, va bien, mé i fo bien pran soin. Mèt dolo in ti pé de tanzantan. Ah, moin, mi gingn, moin, pran soin, moin. Tou lé matin, kan mi lèv la, mi la pansé pou tout mon zanimo la kaz, ke pou tout mon pié d'boi. Oui. Bin. É pi in ti pou tout le monde des Avirons, alor, nos amis, camarades, enfants et tout. Ouais. Tout i voi amoin, alor, big up azot. Big up, alor, kan mèm, poukoi fé big up la, Nathalie, la, lé tro gran, sé pou sa, la, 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 kaméra pli o. Ouais. Non, bin, moin, mi di, mi donn, anfin, mi di in big up a tout lé zan. Ouais. Anfin, tout lé pèrsone ki koné amoin. Ouais. Bon, dayèr, néna kèlkin ma di, kan mi vien isi, de donn ali bonzour, bin, eskiz amoin, mi koné pi koman i apèl. Ouais. Mi koné pi ditou, ditou. Bin voilà, bin. Bin, mi di, bin, la proshèn foi, bon, la proshèn foi, bon, bin, si mi rotrouv aou, ou va dir amoin, non, la, mi souvien pi ditou. Ouais, bin, ou la in ti pansé pou li, lé bon. Voilà, mé la, in pansé, voilà, bin, épi, bin, tout lé, anfin, tout lé zan ke mi koné. Dakor, lé bon. Dakor, alor. Sak mi koné, sak i koné pa moin, bon, pou tout, l'in ou lot, é tout parèy, la, lé bon. Lé bon, dakor. Ok. Sivadji, koman i lé ? Sivadji, ah, parske Sivadji, in ti big up pou fé. Bin, sé la sézon dé big up, la. Anfin, le moman du big up, la. Voilà. Bin, mi fé in big up pou zot tout. Big up, en forme pour la nouvelle année. Ouais. Faites que cette année soit bien. Voilà, hein, hein. Un petit bon anniversaire pour ta sœur aussi, non ? Ah oui, bon anniversaire, la sœur. Je te fais un gros bisou. Chloé. Ah oui. Ah la la, ouais, oui, hein, bah, li sanz ali, hein. Maintenant, il est plus expressif. C'est ça. T'as vu ? Il est plus expressif, hein. Et ouais, la, kosa ou fé avèk sa ? Sa, sé pou mèt dan le pork, sa, hein. Ouais. In ti kari pork avèk, hein, avèk pomdetèr, hein. À ma façon. À ta façon, hein. Ah, Nicole, apré, la. Kosa ou lavé pou dir amoin, ou ? Alor, mi di bone ané, bone santé sirtou, oui, pou tout le monde, hein, voilà. Et surtout à tous ceux qui sont malades et sur un lit. D'accord, surtout. Voilà. Très bonne année, bonne santé. Bon rétablissement à vous pour cette année. Bon rétablissement surtout. D'accord. Et en particulier pour ma copine, ma très grande copine Daisy, oui, Cerveau, à Saint-Denis, qui n'est pas très, très bien en ce moment. Ah, d'accord. Voilà, mi fé de gros, gros bisous. Une grosse pensée pour elle. Voilà. Voilà. Hein. Ok. Allez, ben, allez, bon, bonne journée. Ok, hein, on va commencer, on va commencer parce que Out kanar la fine asézoné la. Ah, fine asézoné. Ou la pétèt fé luil osi dedan, hein ? Ah non. Fo mèt de luil ? Talèr, non, kan la fé fri, na mèt. Talèr, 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 alor, hein. Voilà, mé bon, normalman, kan sa la bien shofé, na mèt. Ok, ben, lé bon. É par ou nou komans ? Par le... Ben, aou, sé kanar i pran plis de tan, donk mi pans ke ou va pran se fé la, hein. Kanar i pran plis de tan, sa, hein. Ben, éséy ali mali la. Mali, mali, atann, mali, mali pou ou, hein, lé bon. Nou fé an dé parti, hein. Mèt pa tout dedan. É la, i fo koupé la. Hein ? Voilà. An dé parti. Ah, la, le mèt aou, krevèt, hein. Donk, aou fé tout lé kamaron. Mi gingn pa, mé a shak foi ke kan mi vien isi, néna touzour krevèt. Sa poison, mi fé pa. Mi nétoy. Kosa banna fé ousa ? Mi fé pa, moin. Mi sort Sin-Lwi, laba, pou mi fé sa isi. Eh, ou la vi sa ? Oui, bon. Mi koné pa, moin. Ouais, donk, la fé, la fé kan té jenn. Sa karma, sa, sété, hein. Mé non, ben, lontan, ti manz pa, mi yèm pa sa tro. Ti manz pa. Ah ouais. É poukoi toultan ou mèt ali pou nétoyé sa, sa ? Tout zafèr la pou nétoyé, non, parske, non, ah, fo koné, apré, mi pas in ti pé dsi osi. Ou va pas in ti pé dsi. Kom dabitid. Ou va pas dsi. Sa, sé kom dabitid, ben oui. Ah, parske li fé tout a moitié. Non, ben, on dit pas li fé tout a moitié. Non, li fé 90 %. Mé apré, kan ou na le moun, i fo bien regardé kan mèm. Ah, ben oui. In ti sink poison, on va voir si... Ouais. Voilà. Bon, dakor. 99 poison bon, hein. Ah non, ou lé pa parèy, bann produi tié baktéri dan toilèt la, ou non, hein. Ah non, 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 non. Tié ziska 99 % dé baktéri. Ah, ou nétoy ziska 99 %. 99 %. Ah, lé bon. Mé la, trouv in afèr ki lé la, la. Eh, out ti mashine la, lé gayar. Kèl mashine ? Ah, ti mashine ou na dan la min la. Ah oui, sa, sé in ti mashine pou zariko, sa. Èl apré sa. Ah, ou trouv sa, hein ? Oui, apré, apré sa. Apré sa, moin, gard sa. Ou mèt lé zariko vèr dedan. Mé koman alé, madam, ousa ? Hein ? Voilà. Madam, madam, ou donn amoin, hein ? Oui. Ah bon ? Oui, oui. Mé zot fine donn amoin in pié, Non, mé sa, lé mien, sa, oui, ah, ben, ben, si, a shak foi, ben oui, isi, donn amoin in afèr, koman i pé. Ben oui. Mé bon. Parce que on vous aime bien. Ah, mi koné, mi koné, mé lé gayar, sa, ah, parske, ben oui. Amoin, mi yèm zariko vèr, parske dopi ma pi la gout la, mi yèm zariko vèr, moin. Mi koné sa, moin. Ben, ouais, kan ou la pi la gout, moin, koman la. Ah, mi koné, moin, antandi. Ben, é avèk sa, in instan, ou fé in ti soté, hein. Ou la vann la gout, ouais, ou la vann. Hein ? La gout, ou la vann. Non, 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 mé ma pas la gout. Ah bon ? É in kou, i anlèv. Voilà, é ou pé fé mèm konmsa, atann, hein. La, ou mèt ali an dé. Oui. É si ou vé fé pli fin, pli fin, ou va romèt dedan. Ou va romèt dedan, a travèr. Ouais. Dan lot sans, é ou ral ali. É ou ral ali an afèr, ben. Ah, é ou sa i trouv produi konmsa la ? Ah, sa, défoi, Santeur. Koné, i paré pa, nou fé pa la pub, hein. Nou fé pa la pub, mé... Ben, laba, i vann tout, hein. Regard la, regard la, la mi aromèt ali pou dézièm foi. Eh ben, lé pli fin. Mé fé in ti salad, in ti salad. Ben, lé bon, parske zariko vèr, lé bon pou la santé, sa, hein. Pasé soté a lo bouyant é apré, ou fé, voilà. Voilà, voilà. Hein, é apré, kan ou fé in ti stèk a koté, voilà, voilà. Lé bon. Ben, mi vien trouv in navé shèrsh vakine dan mon rivièr a koté. Hein, ben, la, ni rod vakine. Hein, bon, lé pa grav, lès azot. Hein, sa domann atou in ti kari, moin, la. Eh ben, parske zot la parti pèsh dan mon rivièr. Sé bon. Ah, dernié foi la, lé bon. Ouais. Non, non, la, fé koi in ti pé, oui. In ti pé, hein. In ti pé. Laba, tout banna lé bon, lé prèsk fini, la, hein. Apré, na mésyé Lanclume, lot koté laba, talèr, in instan, ou la. Ah, li, sé bon, apré, apré, apré. Hein, ben, Lanclume, Lanclume partou, la. Sa va, rougay graton, non ? Rougay graton. Eh, on n'est pas dans rougay graton ? Ou la vi ki avans pa asé vit, koi, i èd ali. Ah, oui. Ouais. Néna moun i fé gri sa. Ouais. I fé griyé. Oui. Apré, i pil, apré i fé rougay avèk. Ah, ouais, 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 ouais. Avèk piman sèk. Avèk piman sèk ? Ah, ben. Ben. Ben, apré, o kontrèr, i fo, hein, Roger, ou pé pa alé mout sa, ou ? La, ou razout bann zoignon dedan. Zoignon. Voilà, konm dabitid, kan in ti kari kréol, mintnan nou na labitid, hein. Ouais. Hein, nou koné koman i fo fèr. Ah non, sa, ou koné koman i fo fèr sa. Ouais. Mé lo sekré, la, shakinn na son sekré, hein. Oui, bien sûr. Hein, shakinn na son min. Apré, shakinn na son manièr manzé osi, hein. Hein, shakinn son manièr manzé osi, alor. Sa i donn lay. Lay èk zinzanm, bien lay tousèl. Ah, lé pa la Rosine, la. Ah ouais, ouais. Rosine, fo pa le... Rosine va dir amoin talèr. Oui, Rosine va dir. Atann, va lès ali. Atansion, sa mèt pétrol ladan. Mèt pétrol. Rosine la demandé si na zinzanm osi dedan. Non, non. La pa zinzanm, mèt pa zinzanm dedan. Voilà, in ti pé de tin dedan. In pé de tin, lay. Voilà, lay. Sa va rann in ti pé de... Ah, mon kouzin i di amoin mèt pétrol, mé... Ah, ouais. Va fé mor anou. Ben. Hein, un petit peu de girofle dedans. Un petit peu de girofle, là, pou sa na mal o dan, ouais. Voilà. I fé koman, i pas in ti pé dolo ladan. Ouais. Konmsa. Ouais, konmsa. Non. La, i atann aspé kui. Aspé kui. Ouais. Dans tous les sens du terme. La, ou fé zépis pou li, fé tout. C'est son première formation de cuisine, mon impression. Ah, non, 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 non. Eh. Oui, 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 néna 2 an li fé kui manzé laò. Non, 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 lé pa bon, sa, sé pa zafèr. Déza. Eh, ou lé sèl ki fé kui manzé. Ou la vi, la, sa prèv an é, hein, la prèv an é. Mé pa rès konmsa. Li fé, mé li tourn la marmit, mé li prépar tout, tout mèt dovan li. Ah bon ? Non, lo problèm, pa bezoin miskad dedan, sé mal. Mé lé bon, mé lé bon. Mèt pa, mèt pa miskad dedan. Ah, ouais, ben, sé li le gran kuizinié, hein. Roger, li di sé 2025. Ouais. Mé sra li le kuizinié de l'ané. Voilà, voilà, voilà. Non, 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 oubien le pir kuizinié de l'ané. Voilà. Di pa li, di pa li, di pa li, di pa li, di pa li. Bezoin sitron osi, alor. Sa, pou moin fé in sos piman, mé la, pou moin. Hein ? Mé fo mon piman osi. Ben, lé bon, néna piman, fo mi di osi. Non, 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 ma amenn tout la. Ah, ou amenn tout alor. Ah, ben, lé bon, amenn in ti pé konbava, tout alor. Ba, tout, ah, ben, mé moin, mi manz avèk mon zouti, mi manz avèk tout, mi manz avèk tout, tout zoignon, tout zoignon. Non, sé ami. Tout. Fé shé ou laba. Ah non, sa mi vien fé. Ah, ou vien fé isi, alor, ou vien fé alor. Ben, lé bon. Si, moin la amenn in ti pé kanmèm, pou moin, parske konm néna soté, moin néna le pomdetèr. Non, non, non. Moin amenn tout. Ah, moin, konm mi manz shakinn in zafèr. Ah, ouais, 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 ouais. Ah, ou lé touzour avèk tout, touzour, parske sé la promièr foi, moin osi, la formasion avèk la mashine. Lé myé k'avèk kouto, hein ? Ben oui, lé myé. Lé myé k'avèk kouto, hein ? Ouais, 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 ouais. Mé moin lé pa tro, tro abitié ankor, hein, tu vois, mé lé alé, sé koi. Ah, dakor, alor, ok. Hein, lé bon, ba, li vé, ti pé, ti pé, ben oui, ben, li la gingn fé sa, ouais. Ah, ben voilà. L'apprentissage, ça va. L'apprentissage, ça va. Ça va aller, ça va aller. Encore deux petits coups, après, lé bon. Oui, alor, voilà. Voilà. Nou fé tout, nou, la. Sèl dedan, Roger, hein ? Ouais. Voilà. Mèt pa bonpé. Sa va mèt in ti point safran dedan. Ouais. In ti point solman, hein. In ti point safran. É la, sa va mèt dolo dedan, sa lès ali kui la, alor, hein. Ouais, sa lès ali kui. Apré, i fo koi, 1 èr de kuison omoin ? Ah, omoin. Omoin 1 èr de kuison. Apré, sa dépan le kanar, si sé in kanar. In kanar Pékin oubien in kanar. In kanar Pékin ? Pou in batar ? Eskiz anou, nou la manz le kanar pou la kuison, zot. La, sa fé revnir avèk viann koshon. Voilà, sa sé lé shine, hein. Lé shine. Lé shine. La, sé zone koman sa ? Lé shine san zos. Ben, avèk in ti pé zinzanm, lay, ouais, épi in ti pé siav dedan. La, la. Apré, nou va, ben, si i fo razout in afèr, nou va razout. La, ou la koup ali konmsi ou fé in soté avèk, mé ou la pa fé in soté, ou fé in kari. Voilà, nou va, voilà, li la tro vit, sa vien, nou pa tro. Kari pomdetèr. Voilà. Nou aranz ali, nou pa tro. Bon, ou la koup ali an filé ou alor, hein ? Voilà. Ah, ouais, ouais, ouais. Parske sé ke lé shine, kan li lé in morso long konmsa, la. Ouais, ouais, ouais. Donk, voilà. Ouais, ouais. Di amoin in trik an plis, parske mi koné pa. Ah, parske néna bonpé poison osi zordi la. Ben, mé sa mèm, li di, ben, néna bonpé poison. Ouais, défoi, pa ditou poison. Voilà. Émilien, pou lannuiyé, li manz rienk dori avèk le grin. É konm zordi, pa le grin. Zordi, pa le grin, ben, va manz légim, dé légim. Ou la trouv in moiyin pou repas le kouto ? Sa gramoun Odji, i repas kouto konmsa. Gramoun sa ? Odji. Odji. Ah bon, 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 bon. Ousa sa gingn zoli papay konmsa la, sa ? Ah, dan la kour Charlot, sa. Dan la kour, koi, laba ? Ah bon. Lé pa tro zoli, mé anfin, sé in papay mir. Ah ouais, parske mé, hein, tiens, sé la fin. Tiens, sé la fin, papay ? Atann, parske pi, tiens, sé la fin, néna ankor dé, troi, mé parske pi. Ah bon ? Tiens, sé la fin. Ah bon, dakor. Kan lé mien, mi kas, mi donn. Hein, é la, sa sé mang, ti mang José, sa ? Sa, non, mang José, oui. Hein, mang José. Hein, hein. Ah ouais. Une bonne salade, ça va rafraîchir un peu. Voilà, voilà. Donk, mèt in ti sitron su le banane, konmsa. Oui, pou défann noirsi. Pou défann noirsi. Oui, é pou la salad, i donn in gou. Ah, dakor, lé bon, la. Ah oui, banane. Ouais. In ti sitron su le banane. Hein, é la, nou voi out légim la, ba, légim, oui, lé frui, prèsk bon, hein. É apré, nou mèt tout avèk. Mèt tout avèk. É nou fé in mélanz, i rès le melon a fèr. Le melon. Le melon, i fé in pé dolo, li, non ? Ben, hein. Mèt ali an dernié, hein. Mé kan ou fé de sos la. É la, ou mèt, kosa, rienk out siro de bisap dedan ? Sé tou. Ke sé tou ? Sé tou. Apré, sé ke le siro de bisap. Ke sa, ke sa. Oui, sé le frui dé zadou. Ah, le frui dé zadou. Ah oui. Ah. Lé pa sikré, lé dou. Lé dou. Lé pa sikré, lé dou. Lé pa sikré, sé dou. Voilà. Ouais. Ou koné la diférans ant sikré é dou ? Oui. Ben, ou koné, moin ? Ben, ouais, le soir, lé dou, la zourné, lé sikré. Sé vré. Ah bon ? Ouais. Gard dan le diksionèr, ou va oir. La kalité, sa, alor. Gard dan le diksionèr. Ouais. Lo soir, lé dou ? Ben, lo soir, lé dou. Ah bon, la zourné sikré ? La zourné sikré. Ben, ben. Ah, sa nouri poul. Apré, néna poul la dsou. Na pa poul ? Apré, néna poul. Alé, manzé, lézami. Manzé. Manzé, manzé. Voilà. Voilà, la, zot la bien gagné, la. Hein ? Eh, la, sé dimansh pou zot, la. Parske zénéralman, zot i manz pa zafèr konmsa, zot, an semèn. Ah. Ben, manz zèrb. Sé dimansh, la, alor. La, pou zot, sé dimansh, la, zordi. Ah bon, zordi, sé dimansh avan dimansh. Voilà. La, nou la fé pomdetèr, omoin konmsa, pomdetèr i kui in ti pé touzour, hein. Voilà. Parske pomdetèr, sé dir, li. Oui. Konmsa, nou va rouzi tout an mèm tan in pé osi. Voilà. Apré, lès anou razout lé zépis. Apré, mi razout lé zépis. Ou apèl amoin in kou, k'ou razout lé zépis. Ok, dakor. Parske la, nou na lé zépis dan la min, la. Oui, sa, donk, sa va pa tardé, la, alor. Oui, oui, sa va. Lé bon, tard pa. Lé bon. Lay, zinzanm. Pou déglasé, hein. Voilà. Lay èk lo zinzanm, ma mèt dé ti fèy lorié. Lorié, lo tin. Voilà, é la, nou mèt tomat la. Voilà, mi mèt in ti pé tomat, lo ti pé tomat. Ouais, ou va mèt in ti pé safran dsou, la, oui, oui, oui. Ouais. Apré, mi fé revnir ali. Bon, voilà. É apré, mi mèt in ti pé dolo. In ti pé dolo, la, sa i kui in ti pé, rédui in ti pé. Voilà, dousman, ziska tan. Sé sirtou pou lé pomdetèr, hein. Lé pomdetèr, ben, kan lé pomdetèr lé kui, la viann lé kui. Voilà, parske lé shin, sé la viann kui vit, sa, hein. Voilà, égzaktoman. Voilà. Lé bon. Lé bon ? Lé bon. Eh, nou na dé shantèr la arivé la. La fami Lorette. Marc Sergio, mi koné bien, banna i shant bien. Ah, i shant bien. Ah oui, oui. Kèl morso ou koné déza tout ? Hein ? Kèl morso ? Ben, in ta, mé solman lo tit la an tèt mèm, mé mi èm bien zot shanson. Dan tan lontan, kan té jenn, oui, oui. Non, mé kan ma tant té an Frans, banna i èm té a Lyon, sa. Eh ben, é té pa souvan laba. Ah bon, oui. Lé bon. Lé bon. Mi arvien, hein. Talèr, nou va alé fé in ti kou bout. La, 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 bon, mésyé la, la. Hein. La Lorette. Ouais. Sa fé, ou koné sa, ou ? Sa, sé ousa ? Ben. Ou té fé in interview avèk karaoké mon kaz. Paris Saint-Germain, d'ailleurs. Karaoké mon kaz. An fèt, karaoké kaz. Ben, sa, ben, sé in stasyon osi. Lé bon. Lé bon. La, mi antann Jimmy Rod, moin. La, antann Jimmy Rod. Li antann sa, li lé jalou. Mésyé Max. Ah, sa, mi antann sa, mésyé Jo avèk nou. Salut. Hein, Lorette. Koman i lé ? É ankor la fami Lorette avèk nou. Salut. Ah, ou sé koman, la ? Ludovic. Ludovic Lorette, ben voilà, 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 voilà. En tout cas, merci d'être venu dans l'émission de cuisine avec nous ici. Ben, merci à toi de nous accueillir surtout. Mèm si zot i ariv, lémisyon de kuizine lé prèsk fini. I rès pi lontan, sa, prèsk fini, la. Ankor in ti pé. Ah non, ankor in ti pé, ankor in ti pé, ankor in ti pé. Oui, mé nou nora le tan de manzé kan mèm. Ah oui, oui, bien sûr, bien sûr. Avan, Renaud, li fézé la 4L. Nou, zordi, Coindin, li fé la 3, les 3 L. Les 3 L. Trois Lorette. Vous connaissez que le L, c'était quoi ? Non. C'est des luxes. Des luxes. 4 L, c'est quatre luxes. Donc, vous avez la vitre qui montait avec une petite manivelle, c'était un luxe. Vous avez les rétroviseurs qui étaient rabattables, c'était un luxe. Vous avez les essuie-glaces qui, dans ce temps-là, étaient un luxe. Vous avez un autre que mi koné pi. Ouais. Donc, 4 L veut dire quatre luxes. Ah ouais, quatre luxes. Voilà. Ah, zordi, nou aprann in afèr. Voilà. Bon, isi, i pèrmètra amoin alé a kaz pli intélizaman. É voilà, voilà, voilà. É kosa ou té fé, ou la, Miguel ? Fo sa alé kan mèm. Ou la vi sa ? Si moin lété pa vni, li noré pu prann ma plas. Ben, oui, oui. Eh, ou koné Johnny Hallyday, kan li shant, la, lavé son doub dèrièr. Oui, sé vré. Proshèn foi k'ou mont sur sèn, la, rod Milien. Milien dèrièr, Milien ou doub voi, hein, ou voi témoin dèrièr, hein. Oui. Sèlman, i fo pa mont tro, hein, parske li, avèk li, koman grosir li lé, la, hein. Hein, la kaméra va konèt tout de suit, li tann shanté. Mé non, va pa konfonn. Ok, alor, mé talèr, nou va, hein, ou na in bon ti cocktail, ou la ? Ah, isi, an plis de manzé, on fabrique des petits cocktails. Merci Jean-Claude pour ce petit cocktail bien, bien rafraîchissant parce qu'il fait chaud. Voilà, ok, alor, ok. Nou artrouv dan in instan, alor. Lé bon ? Ok. Ékout sa. Le son, eh, li pé alé ? Ah oui. Li la di, li, sé pou sa ke li rès la toultan. Ouais, ouais, ouais. Parske li koné ke si sa va, demin, zamé pli revien. Koman ? Ah bon ? É ou na in ti voi in pé éféminé la dsi, lé normal ? Ben, mi éséy fé parèy le shantèr. Ah, moin, mé banna lé pa éféminé, sa, ah non ? Ah non, mé la, sé Thaïlande, éféminé, sa. Thaïlande, néna in ta de moun éféminé, pèrsone i di pa rien, isi La Rényon. Non, mé Thaïlande lé loin. Ah, nou, pa, ah, nou, sé pa lé Dubaï, La Rényon, nou, sé lé, nou di ke nou fé le cow-boy. Ah, dakor. Ah bon. Sé pou sa ke li anlèv sé shové, parske li vé pa èt tro éféminé. Ah, dakor. Non, sé pou pouvoir mèt in péruk par dsi, non ? Eh, li ravaz amoin, li na gran shové, li, koman li lé, li ? Mi koné, mi koné, mi koné. Eh, ah, out shové la fine pousé, ouais. Lé pa normal, sa, hein ? In ti pé. Lé pa normal, sa. Ma fé mon devi osi laba, moin. Ah oui. Ah, ouais, ouais, parske i mank amoin 5000 la, mi sa rajouté la. Oh là là. 1 euro, shofèr. Ah, ou néna 5000 i mank la ? Ah, 5000 i mank, rogard la. Eh ben non, non, pa tro. Non, la, sé moin 5000. Ah. Non, pa dan lé komèrsial laba. Oui. Bon, i vann an fonksion de la kantité. Ou koné koman i lé, hein ? David Louisin, sé sa ke sé bon, sé la ke sé bon. Hein, la, té fini prèsk bon. Voilà. Ou la rajout in ti pé de zariko vèr dedan. In ti pé vèr, la. É in ti pé osi de rouz dedan. Oui, mèt in ti pé de rouz dedan. Voilà. É bon, la, voilà. Lé bon. Pèrsi, in pé koupé an... In ti pé pèrsi a la fin, talèr. Voilà. Lé bon, alor. Bon, nou la mèt o poi, sé pèrsi. Ah, ben, pèrsi, fo mèt su le kanar de Roger. Ah, fo mèt su le kanar de Roger, la, hein ? Première formation, le Roger. Première formation. Zot lé salad la, la. Eh, zèt pa laba, hein, sa ti sèrv pa la, zèt pa li. Ah, sa, sé pou mé poul. Lé bon, ramèn lé poul, lé poul. Lé bon ? Ok. Dakor, alor. Ah, ou la trouv in sèz, pétèt la, ou la nésésité la. Hein ? Oui, i fatig debout, hein. I fatig debout. Konbien ou mezir ? Kèl longèr, kèl otèr ? 183. 1 mèt 83 ? Oh, ah, plis ke sa, ou lé plis ke sa, ou. Ah, non, zamé. Hein. Fo souyé, mé non, 1 mèt 80. Ah, ou son madam, ou koné konbien li mezir ? Oui, 1 mèt 85, 86, voilà. É ma pa di ou alonzé, moin, hein, ma di ou debout, hein. Debout, oui, 1 mèt 85, voilà. Oui, debout. Alonzé, mi sa pa demann aou, ou koné. Ah, non. Ah, alonzé, ou koné. Mé sa, apré lo tan, mé si, ah. Lé bon, lé bon, bon. À peu près pareil. Eh ben, ou mèt bien. Dopi li na 25 an, li na 1 mèt konbien ? 83. 83. Ou la pa shanzé dopi. É la di, kan i vièyi, normalman, i doi désann in pé. Ah, ben oui, tas in pé lo tout. Ah, i désann pa rien, li, alor, i tas pa. Li pé pa kasé, li grosi pa, li rès toultan élégan. Ben, li manz konm li vé, li rès parèy. Oui. Hein, konm koi ke, mé moin, bon, li, sé in Bondié, sé la tèr. Bon, diao. Si. Sérieux, hein ? Ben, amoin, mi respir lodèr manzé, mi grosi. Ah, moin, sé parèy. Ah, moin, sé parèy. Ah, ou osi parèy ? Mi fé kui plis, sé plis mi grosi. Ah, amoin, mi vé pi fé kui, moin, parske dèk mi respir in pé lodèr ma kari, mi grosi. Non, mé mi manz pa, hein. Kalité, kalité. Kalité mèm konmsa. Kalité, ben. Ben, amoin, mal bar, gro vant, donk, i vo mié fèr in big pitié. Eh ben oui, ouais, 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 ouais. Apré, mi marsh dovan, mi gingn mal o do apré. Oui, oui, oui. Ah. Bon, la di aou, kan ou marsh, fo rant lé fès. Sèr le vant, rant lé fès. Mi fé in ti koukou a Toto. Toto la di konmsa, vo mié avoir dovan ke dèrièr. Ah non, mi préfèr avoir dèrièr. Non, sé pa sa, vo mié avoir le vant dovan k'avoir in do dèrièr i fé mal aou. Ah, ben oui, ben oui. Ouais, ouais, ouais. Ben, apré, bann Afrikèn laba, néna plis dèrièr ke dovan, hein. Ah, oui. Hein ? Ouais, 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 ouais. Oui, kosa ou di amoin ? Ouais, mé sa done in afèr la. Di amoin. Eh, di donk la. Di amoin. La grandèr, le roshèrsh, sé sa, non ? Mi koné pa, moin. Si. Hein. Moin la, oh. Sonn la klosh. Hein ? Ben oui, pou sonn la klosh. Lakèl klosh ? Ben, la klosh légliz. Ah, oui, parske kan lé gran, i sonn la klosh légliz, parske kan lé pti, konmsa, fo sot la pou ke sonn la klosh. Léskalé i fé pou koué ? Hein, mé la kord lé o, banna la mèt in kord o avèk in né a la fin. Na ka sot anlèr. Ben, ouais. La, moin, mi sot pa, moin. Ou sot pa, ou trap tout de suit. Eh bon. Ok. Sé la. In ti pé pèrsi. Pèrsi. Eh, mé zot lé tous o pèrsi, apré pèrsone lé kontan midi. Isi, alor, ben, sé vré, la pa mal bat tro, tro zot la, alor, hein ? Ah, moin, na rienk le non, moin. Hein ? Le non malbar. Ah, ou na le non malbar. Ah, kan ou non malbar, sé koi, moin, ou ? La shimi. Ah, ben, ou la gingn rienk le non, pa gingn kontan midi. La shimi, sé la richès. Sé la déès de la richès. Exactement. Alor, èl na in bon non, hein. Le cœur, c'est le cœur qui est fort. Le cœur est riche. Ah oui. Ah, ben ouais. À défaut, di touzour ke le cœur est riche. Ah non, pa défo, hein. Non, pa lé rish vréman. Ah, voilà. Ou lé rish, kan ou na in mari i fé 1 mèt 83. N'est-ce pas ? Ben, mi na linprésion la, tout, mé sa, sé bon, sa. Ah, ali, parèy ke ou, bann pèrsi la, gard bann pèrsi la, grandèr, lé konm la. Ouais, ouais. Dizon k'in bouké flèr. Ben oui. É pèrsi i devien gran, mèm kan ou midi, konm la, défoi, ou trouv le pié la, lé o, hein. Hein, konmsa, mi vien oir ou, kosa ou rajout dan pèrsi mèm la ? Mèt in ti pé pèrsi, lé bon, bien. Ti pé pèrsi, lé bon, la. Ok. Apré la, mi sa fé mon ti soté légim. Lé bon, la. Ok, alor. Mon ti soté krevèt. Krevèt. Ah, sé sa, vit sa. Ok. Ou vé in karay pou sa ? Ah, alé la, ma fé préparé. Ah, ou vé in karay, ouais. Ah ben oui. Ah, moin, mi vé pa, moin. Ah oui, ma pa bezoin demandé, fo fé. Ah non, voilà. Lé bon. Tout lé la. Tout mon zépis lé la. Voilà. Ah. Sa ma mèt sa pou gingn in ti pé de koulèr. Voilà, zoignon. Sa. Ou lé bouyan, ou lé bouyan, pa bouyan, mi vé bouyan in ti pé, moin. In ti pé, in ti pé. Konmsa, i anlèv, in ti pé l'amertume. Voilà. Voilà, exactement. Bon, sé prèsk bon, ya. Prèsk bon ? Ah ouais. Apré, in ti pé machin dsi, Koman sa i apèl sa ? Pèrsi. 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 Hein ? Koman sa va, Julie ? Coucou, eh ben, ça va très bien, mais bien sûr, je suis là, en fait. É mintnan, néna dé solèy mintnan. Dé solèy. Lé arivé, mé avèk dé solèy. Oh, avèk dé ? Dé solèy. Dé solèy. Ah ben, lé cool, sa. Ah ben, voilà, in ot solèy ankor, Max Fleuret avèk nou. Sé pou sa ki briy konmsa. É, ou la vi lo kanar ? Oté. La di lo kanar lé pa noir, mé la, li la pi, hein ? Hein ? Li tourn pi dan lo park, li, tout suit, la. Non, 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 non. Bon, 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 ben voilà. Kanar la fini, le soleil qui est là, en effet, aussi avec mon collier qui me rayonne magnifiquement bien avec, hein. Sa, sé in kokiyaz, sa. C'est un coquillage. Sé in shèl. Voilà. Et aujourd'hui, tout à fait, exactement. Ben, aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir avec nous Rogers et toute son équipe, comme il aime bien dire, Roro. Bien sûr, bien sûr. C'est toujours un plaisir de les revoir, hein, ainsi que sa femme. Et puis, on a aussi Annie-Claude, hein, que j'adore. É ou pa parti fé in bizou Annie-Claude ? Bien sûr, ma parti fé in bizou Annie-Claude. Ah bon ? Ma rat mon bizou avèk Annie-Claude. Ma la rat lo bizou avèk Annie-Claude. Sété, ah bon ? Bah oui. Ouais, ouais, ouais. Hein, gard sa. Hein ? Ah, ouais, ouais. Bizou, bizou. Atann, ma fé in foto, atann, ma fé in foto. Voilà, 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 foto fé. É bon. Ah oui. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez. Bonne année, bonne santé pour 2025. É bon, dakor, bon. Alon kuiziné, parske sinon sa nou manzra pa, nou, la. Parske néna Max Lorette é Jo Lorette ki doi fé zot mizik tout suit. Tout à fait. Parske, ben, sa in pé bonèr. Ah, sa va bonèr. Sa in pé bonèr, donk, ou koné Max Lorette avèk Jo Lorette. Ou koné poukoi sa va bonèr ? Parske nou la vi forte pluie, alerte jaune de l'autre côté dans le sud. Oui, non, i fo sortir a 17 heures au Tampon. Tout à fait. Faut faire attention. Hein ? Ouais, ça te connaît pas. Oui. Oui, on a alerte de forte pluie. Depuis ce matin, et c'est à partir de midi que ça prend effet. Je suis sur les réseaux, bien évidemment. Mais vous inquiétez pas, rien de grave. Tout va bien, dans le meilleur des mondes. Lé bon, lé bon. Jean-Paul Zélé. Ah, la, la. Hein ? É, mé out machin fine bouyanté. Hein, fine bouyanté, fine kouvèr. Hein ? Julie, t'as vu ? L'alerte jaune, forte pluie, orage. Ou la mèt in ti pé sitron ladan, koi, in pé sitron dedan. La, voilà, in ti pé, hein. Lav in ti pé. Ah. É la, sa fé revnir ali. Sa asézone ali dabor, la, hein. É sa fé frit dabor. Ah, fé frit dabor. Ah oui, parce que ça fait du poisson sauté avec des légumes. C'est ça, mon cher monsieur. Voilà, c'est ça. Voilà, c'est ce qu'il m'avait dit. Exactement, exactement, hein. Hein, é par isi osi, sa fé soté in ot zafèr, la. Voilà. Hein ? Hein, zordi, i fé sot tout zafèr, sa. Fé sot. Zordi, sé la journée du sautage. Ah, mais ça fait... La journée du sautage. Pourquoi ça, c'est la journée du sautage ? Parske i fé sot in pé. Ah bon ? Poisson, crevette, ah, ben, c'est la journée du sauté, alors. D'accord. Ou èm poisson kri ? Moi, j'adore ça. Hein ? Ça dépend. Alors, en sushi, en surimi, mais j'aime bien aussi le tartare. Ma fé in ti tartar. Oh, c'est chouette ça, tu as mis glacé ? Oui. Ah, tu mets du kotomili comme j'aime à l'intérieur. Ma pèsh in ti ton yèr soir. Hein ? Ma pèsh in ti ton yèr soir. Yèr soir, la pa parti la pèsh. Osi, sa, in ti ton, la, si ma parti pèsh in ti ton yèr soir. Ah, d'accord. Ah, ben, c'est peut-être vrai, je me souviens plus. Mais ou la mèt kotomili dedan ? Non, ma mèt pèrsi avèk kotomili. Ah, mince alors. Non, mé lé osi bon. Osi bon, ah, mé sa, c'est sûr. É la, ou fé revnir. É ou la asézone out krevèt, ou la... Oui, in ti pé zinzanm, lay, in ti pé sèl d'uit, voilà. Voilà, in ti pé. Ti pé de siav. Pa bokou, pa bokou de... Voilà, voilà. Hein, i mèt pa de sèl, koi, i mèt siav dedan, hein. Non, non. Voilà, hein, mèt pa. É la, i fo soté. C'est l'art de faire sauter. L'art de faire sauter, c'est parfait. L'art de faire sauter, hein. L'art de faire sauter des crevettes, on le dit bien. Ben, qu'est-ce que j'ai dit, moi, là ? Ben, t'as pas mis crevettes à la fin. Atann, atann, laba, atann fé in ot zafèr, la. La, lot, ou la arozé. Mais en train de saupoudrer de persil. Saupoudrer de persil. Le canard a rougi. La fine di, kanar lé pa ou, la, i soupoud pa. Voilà, voilà, comme ça, comme ça. Hein, la, i soupoud le kanar. La, i soupoud le kanar. Lé bien saupoudré ? Oui, magnifiquement saupoudré, très cher. Non, non, par la main ou pas ? Non, par la main, ma chère. Oui, oui, oui. Sa, i lé isi, hein. I la roul légim dedan, dé kou, lé zariko vèr, lé bouyanté avèk in ti pé de sèl dedan. Avèk in ti pé de sèl. Dakor, é pi apré ? É pi, ben, in ti pé de poivron pou donn la koulèr, hein. Voilà, sé sa, sé tou. É lé zoignon, sé tou. É lé zoignon, lé éfèyé, hein. Voilà. Pa koupé an lune, mé éfèyé. Non, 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 éfèyé. Éfèyé. Voilà. Moin, mi fé ma fason, mé pé gingn fé ta fason, moin. Bah oui, mé sa, sé in ot fason. In fason pli sinp. Voilà, sa, mé, voilà. Voilà. É bon, alor. Mé mi sé fé myé osi, hein, pou dot fason osi, hein. É bon, ok. Ou la fé kui in ti pé avan, shé ou laba ? Ah, moin la fé sa avèk amour, hein. Moin la fé avèk amour, hein. Lé bon, ok. É fé avèk amour. Ah, lé bon, fé avèk amour, hein. Lé bon, hein. Forcément, quand il y a de l'amour, c'est essentiellement bon. Lé bon. Mi anpèr mon latin tèlman. Ah, ouais, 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 ouais. Lé bon, alor. Hein, bon, pétèt ke sé pa in lapin. Bien pa o, bien pa o. Hein ? É ou koné listoir de lapin roz, de lapin roz ? Té, nou la rogard se film-la, la tromatiz amoin, ou koné. Tromatiz aou, ouais. Sé pa lapin roz, sé lapin rouz. Lapin rouz. Eh ben, tu es trop là. Non, en fait, c'est une fille qui perd la mémoire, elle va sur une île, et en fait, on abuse de ces jeunes filles le soir, et le lendemain, elle se souvient plus de rien. Oui. C'est un peu comme la drogue du violeur, ça me fait souvent. Ouais, ouais, c'est exactement, ouais. Bon, c'est sur Netflix, ça ? C'est sur Prime Video. Ah, d'accord. Faut faire de la prévention, hein, pour les belles jeunes filles qui sortent le soir, on fait très attention. Lé bon, ok, alor. Lé bon, ok, hein. Donc, pas sur le lapin. Lé bon, hein. Voilà, mé la, sa ou fé revenir le poisson, la, alor, hein ? Ouais. Lé bon ? Bien chauffer l'huile d'abord. Ouais. Konmsa dan la kuizine. Alors, tu m'as servi cette belle assiette de tartare que tu as fait avec amour aussi, hein. Ah, ben oui, avèk in tomat parti pêcher hier après-midi, la, ou té pa la, ou, hein ? Oui. Mi té la. Ah, ouais, ou gingn mal de mer apré. Oui, sé vré, ma gingn mal de mer. Allez, je goûte. Li vien de manz in pla antié, hein. C'est excellent, c'est bien citronné. Ouais, citron de la cour, hein. J'adore. Ah ouais. Ça va ? Ah ben, c'est excellent. Ouais. Bravo. Lé bon. Ok. Bon, mé la... Tu laisses un petit peu quand même aussi, hein. Hein ? Mais c'est un petit peu pour quand même, hein. Non, non, ankor, inkièt pa. Inkièt pa. D'accord. Ok. Bah, je vais bien manger. Poupée, hein. Petite Barbie poupée aujourd'hui. Regardez-moi ça, hein. Ça va être autre chose. Ça va être quelle couleur la semaine prochaine ? Ben, je sais pas encore. Ah, bon, on va dire ça, hein. En fonction de la lune. Voilà. Et puis en fonction... Ça dépend de la couleur de la lune. Mais moi, mi èm bien changer. Moi, voilà. C'est important de changer un petit peu de temps en temps. Ah oui, moi, mi èm bien changer. Ça. Je m'adapte à toutes les situations. Tout à fait. D'accord. C'est comme mon travail. Je m'adapte. Ou na sousi pou fé aou la, hein ? Out madam la di konmsa, li adapt ali à toute situation. Mais tu sais que dans la vie, il faut s'adapter. C'est ça qui fait faire preuve de maturité, s'adapter. Hop là, un petit peu de gingembre dedans. Gingembre dedans. Eh, un bon petit peu de gingembre dedans là. Ben ça, lé bon, sa. Bon, sa ki mezir mari alonzé ou la, hein ? Non, parske talèr li demann ali, Jocelyn, la, kèl otèr, li koné pa. A demann amoin si sé debout ou alonzé. Tu dis des bêtises, toi, attention, hein. Non, sé pa moin la di. Ah, Jocelyn, bon, hein. La di konmsa, li koné pa kèl otèr ou fé. Parske ou lé gran, ou. Jocelyn, Rosalie, il est pas possible de mesurer à moi. Voilà. Ah, il y a Jo Lorette derrière, hein, qui nous fait le plaisir de venir regarder un petit peu, hein. Avec sa belle chemise hawaïenne. On commence à sentir l'odeur. On commence à sentir l'odeur. Max, Yao, hein. Max, si la bezoin de rien, moin lé prézan. Ah bon ? Chemise. Eh. Allez, d'accord, on a fait un big up, nou kat ansanm. Ah, lé bon. Allez. Ouais. Bonne année 2025. Bien côté de nous. Bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Big up, Kanal. Bonne année 2025. Lé bon, lé dan la boit, lé dan la boit, lé dan la boit. Mé par kont, li pa ankor dan marmit, hein, parske la, si nou fé in kont avèk li, la, nou fé pa in kont avèk li, li va brilé, hein. É la, nou va mèt in ti pé poud maniok, in ti pé dolo. Voilà. Pou gingn ankor in pé plis kari, la. Ah. Banna la antrin pas la pomad. Ah, la pomad ? Non, la antrin mèt la poud maniok, mèt la poud maniok, la poud maniok, en effet, c'est un liant. Voilà. Et ça permet de solidifier un petit peu plus au niveau de la cuisson. Ça fait un roux. Un roux. Ah, la, sa, in ti kou, mésyé Lanclume, lot koté. Hein, mé la, sa, ou rajout dedan, lé vot tout de suite, la, lé zariko vèr. Allez. Hein, voilà, rajout lé zariko vèr. Moin, sa, mésyé Lanclume, la, tout de suite apré. Lé bon ? Voilà. Voilà. É mésyé Lanclume, lot koté, laba, la fé revenir son poisson, la rajout lé tomat, lé karot. Lé karot. Hein, la, donk, kan karot lé kui, poisson lé kui. Lé karot son kui. Voilà, é apré, in ti pé brèd dedan apré, hein. Voilà. Voilà, hein. Bien asézoné, ou la asézone ali avèk koi ? Ou alor, le poisson o dépar, avan ou la mèt dedan ? Ben, na du lay, zinzanm, oignon, du sèl, du poiv. In ti pé de siav ou in truk konmsa dedan ? Ouais, in ti produi mazik lé la, la. Sé koi le produi mazik la ? Sa, dan mon testaman, koman sra mor, le... Ouais. Ou la vi, li la kashèt la mark. Li la pa montr la mark. Hein, la pa montré, la pa montré. Hein, ouais, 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 la pa montré. Ben. Hein, eh ben, nou va gouté apré, nou va oir talèr, hein. Nou va dir ali koman sa sé bon, hein. Voilà, hein. Bon, koman ou la trouv mon ti bouyon brèd morèl yèr soir avèk lé lardon dedan é dé zèf demi bouyi desi ? J'ai trouvé que c'était excellent, ton petit bouillon de brède. En plus, on a fait des petits œufs mollets, tu sais, des œufs pochés là qu'on a mis à l'intérieur, c'était super bon. Et le soir, nou la bien dormi parce que notre ventre est bien plat. Bien plat, mais plate. Plate, voilà. Ah, bon. Regarde pas mon ventre comme il dit ça, hein. Ah non, regarde pas, hein. Non, c'est pas, non, c'est pas, attention, hein. Bien visé, regardez. Ah. Moi, je sais goûter. Bon, in ti bouyon brèd morèl osi, donk ou i manz pi tro brèd morèl konmsa la. Ah, brèd morèl, mi èm bien, moin. Ah, moin, mi èm bien. Moi, j'ai toujours aimé le brèd morèl parce que, bon, effectivement, comme elle disait tout à l'heure. Ou apèl lorèt, ou apèl pa morèl. Ah, ouais, ben, oui. Brèd morèl. Si c'est brèd lorèt, nou té ankor pir. Ankor pir, hein. Mais le soir, en général, je mange moins maintenant. Bien sûr. Parce que un bouillon de brède, qu'il soit lastron ou morèl, mais je crois que les deux fait bel effet. Oui. Sur le sommeil et en même temps sur la digestion. Exactement. C'est la digestion. Exactement. Ah, oui. Jo, ou manz in ti pé brèd le soir, toi ? In ti pé de brèd ? Kan néna, oui. Kan néna ? Oui, parske na pa tou lé zour. Ah, na pa tou lé zour. Ah, ouais, ouais, sé vré ke lot koté laba, zot la pa tro brèd, hein. C'est vrai, c'est très bon pour le soir, ouais, ouais, ouais. Il faut manger léger le soir. Bien. Parce que manger du riz le soir, tout ça, lé lourd. Apré, ça permet de bien digérer, d'avoir le sommeil calme. Calme, voilà, voilà. Et quand on dort bien, le lendemain matin, quand on se réveille, on est en forme et on est prêt à faire beaucoup de choses. Ouais, voilà. Les grandes choses se font le matin, hein, pas l'après-midi, hein. Ouais, ouais, ouais. Lé koni sa, lé rekoni, hein. Voilà, hein. Bon, bon. É i désann la, out brèd la. Ah oui. I désann la, hein. Ouais, c'est ce que nous disons aussi. Voilà. La vérité est au fond de la marmite, hein. La vérité au fond de la marmite. Ah oui. Ah ouais, ouais, ouais. Et toujours avec amour, parce que regardez-moi cette belle couleur dans cette marmite-là. Ouais. Comment ne pas aimer ce magnifique cari ? Ah là là là. Ben, ça donne envie de regarder et de manger. Et de manger. On va goûter tout à l'heure, hein. Rien que la couleur. Tu vois, un plat coloré, c'est excellent. Eh oui, exactement. Moi, j'aime quand c'est coloré, moi. Ah, moi aussi. Ah, ouais, ouais, ouais. Pris un petit poussin. J'adore mon petit chat. Regarde mon petit chat. Hein. Ça va aller. Pris un petit poulet, regarde le petit poulet là, mon petit poule. Trop mignonne. Bon, ben, si ou amèn nou donn manzé, hein. Pardon ? Nou donn manzé. Sé moin ki nouri bann zanimo. Sé moin ki nouri bann. Bon. Oté, mon noir, kosa i fo pa antann. Ah bon, ou la razout la poud maniok, sé pou sa li lé in pé gluan a l'intérieur, hein. Voilà. Hein. Alor, lot koté, ou na poison, isi, ou na krevèt, hein. Ah oui. Voilà, lé légim i shanj, mé le zès i rès prèsk parèy. Sé sa, petite marmite. De René Paul. Voilà, et c'est Zantak, hein. Voilà. Ouais. Hein, les gens du Tampon, quoi. Les gens du Tampon. Oui. Akoz, sé la spésialité de mon Tampon, sa, alor ? Oui, de Tak. Ah, les gens de Tak. Ah, en tout cas, coucou aux gens du Tampon, coucou aux Tamponnais, hein. Voilà. Il y a aussi des petits endroits bien frais là-bas. Zantak. On va dans le sud, dans l'ouest, gros bisous à toutes ces personnes. Voilà. Ouais, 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 ouais. Parce que nous, il y a bien mis de l'autre côté aussi, tant qu'on... Atansion, pa mèt de ri o fé. Ah oui, parske nou la fin, la. Hein, voilà le ti piman lé fé. Julie, banna lavé pèr, tout d'in kou, frison i lèv si zot. Akoz ? Parske té kroi ke la pa mèt de ri o fé. Ah si, toujour. Toujour sa. Non, parske isi, la, hein, mi koné, hein, aou, la, hein, sé in afèr k'ou oubli pa. Ben oui, voilà. Mèt de ri o fé, oubli pa. Mé mi oubli pa, mi pij, ah ouais, ouais, ou koné tout de suite, hein, la, donn out salad. Ah, salad, salad vèrt. Voilà. Ah, i fo toujour in moun i gingn toujour mèt ri o fé. Bien sûr, voilà. Ouais, ouais. Lé bon, hein, lé bon, hein. Ou sa manz avèk la min, Max ? Bah, non, mi manz pa avèk la min, mi manz avèk la boush. Oui, mé akonpagné de la min. Akonpagné de la min, oui. De l'Est, la, aujourd'hui, hein. Bien, kan Malbar de l'Est. Ah, maman Azali, la, bien manzé. Sé ki le Malbar de l'Est, li, avèk ? Mé son madam lé pa in Malbarèz. Mais je te dis, là, avec les Malbar de l'Est, nous. Ah. Voilà. Kan li té marié, té Malbarèz, moin. Ah, ben, écoute, non, parske koman la, tout le moun, bann kréol i èm Malbarèz. Ben, non, ben, la toujour été. Ah, ben, ouais, ouais. Ouais, ouais. É Malbar i èm koi, li ? É Malbar ? É Malbarèz i èm, ah, sé... Réfléshi bien kosa ou sa di, la. Hein ? Mé koz amoin ankor, la. Réfléshi. Mé i èm lé Malbar. Ah, oula. Mé bon, sa va in ti kou. Alor, out ti gra lé bon, zantak. Voilà, zantak, la. Zantak. Sa di, ou sa, sé fé pou domoun Tanpon. Ah oui. Hein ? Sa lé fé avèk amour. Domoun Tanpon. Ah, li la fé avèk amour, hein. Atansion, hein. Tak. Lo, pa mi plézant. grin zanbrovat, moin néna. Grin zanbrovat, ou néna ? Alé, bon. É la, out poison, lot koté laba. Ah ouais. É la. Le ti poison, voilà, super. É pi apré, bin, nou sa atak le rès, in, mèt le ri o fé, in, pou nou trap le marmit de ri, nou mèt la litièr la mèm. Oui, mé koi, pa si de ri la fine kui, in. La fine kui le ri ? Non, fo sa mèt o fé. La fine mèt o fé, inkièt pa, oh. Tout est fait. Bien bon. Bon, atann, mon kata, oh. Ah, la di konmsa. In. I fé pa de soiré la zourné. I fé de soiré la nuit. Bin, sé normal parske... Moin, moin la éséyé, mé solèy i ariv avan. An zourné, sé pa in soiré, sé in zour. In zourié, in zourié. Bon, sa manzé la. Ouais. In, rogard tout sa néna dedan. Mont anou in ti kou la, kosa néna dedan. Voilà. Sé lanklim. Voilà, la, sé in ti soté de krevèt o zariko vèr. Voilà. Agèt la. Sa, sé in kanar. Morso de kanar. Sé du kanar. C'est du canard. C'est du canard. Du canard. Voilà. Tout lé kanar lé ladan oubien la, sa pé laba, in. Tout sak nou la fé laba, lé ladan. Ouais, tout sak nou la fé laba lé dedan. Sa, sé in por o pom de tèr. Jocelyn na in klip pou fèr. Voilà, lé bon, lé bon, li va fé son klip la. Néna le, ah, sa, sé out pla. Soté poison. Soté poison, in. É voilà, ou la, ouais, eh, zot i abit pa ousa, zot i abit Tampon, Sin-Pièr. Zot la pa fé bouyon de brèd moron pou mèt safran dedan. La pa le mo ankor, sé dedan, zordi. Plin de kaf, in. In ? Plin de kaf, voilà. Out mèr avan, sé ki ? Ba, Tchanapoun, in. Bin voilà, sé in tak. Voilà, zordi, la fé in ti zariko zantak. Voilà. Sé Jean, sé son fami, sa. Sé, oui, sé son fami, sa. Zantak. Zantak. Zantak, in, oui. Pran sérié, Jean-Claude. Koi, sérié ? Donk la, nou néna in klip pou fèr. Bin, sa fé in klip apré. La, moin la prézant lémision de kuizine, la, la, ou fé out klip, la. Katali. Ok. Mé li pik amoin, pik amoin, di pa ankor. Fé in klip apré. Non, la, la, la. Manzé. Eh, mé koup pa. Nou sa manzé, nou, la. In, le ti piman. É le ti piman. Le ti piman laba, in. In ti piman zoignon. Sé sa ? In, é kosa ou fé laba ? Ah, kosa ou fé ? Sa, sé la sos sitron. Sos sitron. É sa, bin, sé sa an plis, in. Le piman, lété an plis, nou mèt ladan, avèk in pé vinèg. Ou préfèr piman koman ? Bin, mi préfèr piman vèr konmsa, oui. Ou koné, mé lé alèrzik o sos sitron. Li èm pa sos sitron. Mé voilà, mi koné. Apré, na moun i èm, in. Na vinèg, vinèg. Alé, li èm son ti piman vèr. Sinp, sinp. Voilà, in. É ladan, ou fé piman la pat, ou la ? Ah oui. Piman la pat. Christelle, ou pa trouv in ti asièt pli pti, non ? Non, c'est pour le bébé chat. C'est pour le bébé chat ? Ah bon, d'accord, alors, lé bon. Bon, on va manger. Allons-y. Allons-y.